Sini, Dek. Terus katanya orang kaya beli skincare dong biar tambah cantik. Masalah gua tuh banyak. Enggak tuh. Iya dong. Big Boss. Kalau Big Boss di mana-mana beli dong. Produk mana juga beli. Kalau lihat cewek aja. Ada lihat itu. Duduk sini, duduk sini. Iya Bos, jangan Duduk, duduk, duduk. jadi aja Bang. Omnya biar kelihatan. Beli dong. Gampang itu. Kalau masalah bos gampang, gampang. Lah, beli dong. Emang gua keriput? Maksudnya apa? Gua juga beli bisa gua di luar negeri. Gua dapat istri besar kok. Ini tambah cantik gitu sih, Bro. Kaki mata, kaki rambut, kaki rumah. Suaranya kurang gede.